Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini nili nangli tumhan ason Amir nili nangli tumhan paklang ekje lasi nangli tum tame nanglang dun iktame nangli tum yong si nili channel long akki milang pulote nili channel bang nang subscribe dun ikdano lapen ke bell icon long tame nang klik dun ikno lalu pote nangli tum nili video isi tame nang miss dun ikelo to tangte video bang laili tum lang pon thuik na Pini ya video bangke lapuan si kang tonik lo nangli tum jong si nili video lang mik sian lo pulote nangli tum like share lapen comment sang pidonik tha lapen ke bell icon long tame nang klik donik no lalu pote nangli tum nili video isi tame nang miss donik elo lapen ke nangli tum jong si lahai amir nangli tum nam ik ingtung pulote nili description long Instagram link bang nili pic det po hodak le nangli tum humrik no lahai hoi amir nili nangli tum hanai paklang ke nili hem amir kali lake nili ni te hem amir si nili nangli tum hanai paklang e lasi nangli tum jong si nam ik ingtung pulote nangli tum nam ik tame nili description lang Instagram link bang pic dat po churo lo anutin bhantame nangli tum kecheng pen kijut antame nangli tum nanglang dun ik thor pot Pini a video bangke lapuan si kang ton nangli tum koson a video si kelang kang tung ma nangli tum comments long nang pidonik tha lalu pote nili nangli tum han lan so se ke mesen a video nangli tum han nang wan pi ik po lalu lan cholo pini a video long mangke